Дьэ, айыы суолунан айаннаан иһэр, күн суолун тутуһан иһэр күндү Сахам сирин ытык маанылаах дьонноро бу сүрдээх Бииринэн бэлиэ күҥҥэ, бэлиэ кэмҥэ, ытык кэмҥэ мустан олоробут. Бэйи бу Лазарь Андреевич эппитин курдук киһи истээх, тастаах, киһи куттаах, сүрдээх. Онон буоллаҕына биһиги ис эйгэбитин Холобур, тас өттүгэр улаханнык көстүбэт, биллибэт. Ис эйгэбитин биһиги көрүнэр кэммит дуу дии саныыбын. Бу киһи оттон этэргэ дылы эрийэни иһийэр, сүөһү эриэнэ таһыгар диэн этэллэрэ ити сүрдээх оруннаах. Биһиги ис эйгэбититтэн илгийэн, сырдаан барар түгэммитигэр бу түмсүүбүт оннук кэмҥэ тиийэр суолу хайа кэммит дуу диэн саныыбын. Итэҕэл Мин манна итэҕэл туһунан тоҕуону сыллартан күүскэ үлэлээбит дьоннорум бу аттыбар олороллоруттан ити уонна бу иннибитигэр эһиги аастыйбыт баттахтаах дьоннор бу олороргуттан олороргутун көрөрүм наһаа үчүгэй. Бу аата бу ааспыт сүүрбэччэ сыл устата эһиги бу маннык саха омугу сырдатар, сайыннарар, ититэр, айылгылыыр санааҕытын ыһыктыбакка күн бүгүнү кэлбиккит диэн мин эһиэхэ барыгытыгар ис сүрэхпиттэн махтанабын. Уонна бу эдэр сэнэх, сырдык сэбэрэлээх эдэр дьоннору көрөрбүттэн олус үөрэбин. Ол аата бу биһиги инникилээх хамсааһыны хамсыы кирэбиппит диэн саныыбын. Дьэ, бүгүн бу манна туран мин этээри гынар этиим бу Лазарь Андреевич бэйэтэ таарыйан этэн ааста. Туох барыта уйалаах, кыыл буоллун, сүөл буоллун, үөн буоллун, төрүүр буоллун, киһи буоллун бары уйалаахпыт. Санаа эмиэ уйалаах, толкуй эмиэ уйалаах, өй эмиэ уйалаах, кут-сүр барыта уйалаах, күрүөлээх, хаалаах, үүннээх, тэйиннээх буолар. Ол иһин биһиги бу хамсааһыммыт салгыы күүскэ хамсыырыгар биһиги эмиэ тирэхтээх, биһиги эмиэ туох эмэ уйалаах буоларбыт хайаан даҕаны наада. Онтуката суох. Биһиги салгыҥҥа бу сылдьан санаабытын-онообутун бу дьоҥҥо тиэрдэр, дьону үөрэтэр кыахпыт олох суоҕа кэриэтэ буолуоҕа. Биир-биир онно-манна муннука-ханныка сылдьан биһиги тус-туһунан этэрбитин ким даҕаны өйдүө уоҕа, ылыныа уоҕа. Онон хайаан даҕаны бу биһиги саха омук килбэйэр киинигэр дьолдьойор саалыгар көстөр, биллэр хайаан даҕаны уйалаах буолуохтаахпыт диэн. Итини билигин бу хамсааһыммыт саҥа саҕаланан эрдэҕинэ хайаан да бары билэрбит уонна онно үлэлииргэ бэлэмнэнэрбит хайаан даҕаны наада буолла. Кэм түмсэр сирдээх. Кэм бурдук олорон эрэн үөрэтиһэр, быһаарсар, кэпсэтэр сирдээх буоллахпытына, оччоҕуна биһи хамсааһыммыт арыычча сэниэтийиэ диэн ити мин бэйэм баҕаһынан. Бу киһи көрөн ылынар күүһэ наһаа улахан. Үөрэхтээхтэр этэллэринэн биһиги тастан киирэр олох олорор информациябыт тоҕуһунча бырыһыанын көрөн ылынар эбиппит. Көрөн. Дьэ ол иһин атын итэҕэллэри көрөҕүт. Хас эмэ тыһыынча сыллаахтан ыла хайдахтаах курдук бу итэҕэл дьиэлэрин, дыбарыастарын туттан аҕай кэллилэр. Ону билэллэр. Ол иһин бэйэлэрин бу биир санаалаах дьоннорун мунньарга кинилэр наһаа күүстээхтэр. Күүстээхтэр. Бу дэриэбинэ аайы холобур кэлиэҕэ кэмэ эптиэ. Дэриэбинэ аайы дьон түмсэн олорор сирин аайы адаатар кыра да буоллар кырдьык бу биһиги түмсэр сиэрбитин-туоммутун толорунар, ол аата баҕабытын толорунар. Биһиги сирдээх-уоттаах, дьиэлээх-уоттаах буоларбыт хайаан даҕаны наада. Ити туһунан кэпсэтиилэр өссө иннибитигэр баар буолуохтара. Билигин аҕыйах да буоллар дэриэбинэлэргэ айыы дьиэлэрэ диэн үлэлии тураллара доҕоттор сүрдээх үчүгэй. Дьон түмсэр, дьон сылдьар уонна дьон итиннэ айыы итэҕэлин туһунан үрдээҕин билэр-көрөр уонна ылынар. Ити биирэ. Аны иккиһинэн, биһиги Айыы итэҕэлэ өскө дьоҥҥо-сэргэҕэ өссө дириҥник иҥиэн, күүскэ тарҕаныан баҕарар эбит буоллахпытына, биһиги үөрэх ситимин тэринэрбит хайаан да наада. Үөрэх ситимэ. Дьону хайдах тэринэрбит туһунан бүгүн эмиэ кэпсэтэн, ипсэтэн, хайдах быһаарсан торумнаһан барарбыт буоллар, ити наһаа күүстээх хамсааһын буолуо этэ. Үөрэх ситимэ. Ханнык баҕарар итэҕэл кини кэннигэр кэнниттэн кэлээччилэрин эрдэ иитэр. Дьэ үөрэх ситимэ бу христианство, бу православнай итэҕэл киэнин эһи бары билэҕит, хайдахтаах курдук бу үөрэтэллэрин, такайалларын, иитэллэрин. Ити дьоннор тарҕаталлар. Ити дьоннор тарҕаталлар. Ону биһи эмиэ ити туһунан күүскэ толкуйдуохпутун наада. Аны сүүһүнэн этэрим диэн, доҕоттор, эттим дии, киһи көрөн ылынар диэн. Бу манна эттэ, Айыы итэҕэлигэр биһиги хас айыыбыт аайы тус-туһунан бэлиэлэрдээх уонна биир үрдүгү айыыбытыгар анал бэлиэлээх буолуохтаахпыт. Хайаан даҕаны. Ити эмиэ бу бүгүн хайта эмэ гынан бастакы барылын көрдөрбүт ханнык диэн итини эмиэ бу үрдээҕин бу сөпкө этэллэр бу биһиги киин куораппытыгар киин куораппытыгар Атаатар бу айыы бэлиэлэриттэн даҕаны уонна бэйэбит тас көрүҥмүтүн көрдөрөр, урабытын көрдөрөр, бэйэ тылбытынан сахабыт диэн этэ сатыахпыт, ону ким да ылыныа уоҕа. Ол гынан ааһан иһэн бу көрөн аһарар бэлиэлэрин хайаан даҕаны киин куораппытыгар биһиги ханан эмэнэн син биир кыбытан ойуу-бичик кэпсээнинэн кэпсэтэр наһаа наадалаах буолуоҕа. Киһи кутугар-сүрүгэр үрдээх, күүскэ, дөбөҥнүк, түргэнник киирэр биир ньыма ити буолар. Айыылар бэлиэлэрэ ити хайаан да наада. Аны буоллаҕына, бу куоракка тутуллуохтаах мин бэйэм ити утопия курдук биирдэ санаан көрдөххө, хайдах эрэ ити мин тугун курдук диэххэ сөбүй баҕа санаам. Гаврил Васильевич Ксенофонтов биир үлэтигэр бэрт кыра да буоллар этэн аһаран турардаах. Бу туос ураһа былыргыта көһө сылдьар истиэп омуктарыгар туос ураһа булуу ураһатыгы быһыылаах бу тутуу таҥара дьиэтэ курдук суолталаах буолуохтаах диэн сабаҕалааһыным ити мин эрэ сүрдүктүк тутабын. Ол иһин биир маннык этиилээхпин. Холобур, Сунтаарга сылдьабын, Эргээйинэн, Тойбохойунан. Үөһэ Бүлүүгэ кэлэбин, Үөһэ Бүлүүгэ. Онтон мин кэлэбин бу Горнайга. Итинтик кэлэммин мин аны илин улуустары кэрийэбин. Ол кэрийэн бараммын аны Халымаҕа тиийэ сырыттым, Орто Халымаҕа. Сөп. Онтон Өлүөхүмэҕэ тиийэ сырыттым. Өйдөөн эрэ, саха эрин бүүс бүтүннүүтүн кэрийии буолла. Онно буолла биир мин сыалым диэн тугуй диэн. Тугу сураҕа оннун көрдөөһүн. Дьэ доҕоттор, манна тахсан кэллэ биир дьикти. Бу туга сурааҕа, харысхал бэлиэтэ. Ол аата биэс харысхал харысхал ойуута доҕоттор саха иһин бүүс бүтүннүүтүгэр үүт-үкчү барыта бу биһи көрөрбүт курдук оҥоһуллар эбит. Төрүт уларыйбат. Төрүт уларыйбат эбит. Аны бу айыыһыт бэлиэтэ, иэйэхсит бэлиэтэ. Бу биһиги туох көҕүөр ойуу диэн ааттыыр ойуубут доҕоттор саха эрин бүүс бүтүннүүтүгэр үүт-үкчү Төрүт кыратык туларыйбакка, түҥ былыргаттан билиҥээҥҥэ дылы кэлэр эбит. Бу туга этэбит диэн. Бу буоллаҕына, бу икки ытык ойуулар, ытык бэлиэлэр биһиги айыыларбыт бэлиэлэрэ буоларын ити дакаастыыр. Ити биирэ. Көннөрү киэргэл ойуутун, көннөрү симэх ойуутун киһи күн аайы олоро кэпсэппит. Күн аайы барар кэлсэр. Оттон балар буоллаҕына, үйэлэр тухары уларыйбакка, кылааннара да кыларыйбакка бу тиийэн кэллилэр. Ити тугу этэрий диэн ити быһаардым. Айыы бэлиэлэрэ. Итинник эбитэ. Ити бэлиэлэр биһиэхэ бэрээдэктэниэх тустаахтар. Хайаан даҕаны. Бэрээдэктэниэх тустаах. Оччоҕуна бу кинилэр кэпсээннэрэ дьэ эмиэ барыта киһиэхэ бэрээдэгинэн киирэр буоллаҕына, бу айыы үөрэҕин курдук бэрээдэгинэн киирэр буоллаҕына, оччоҕуна быдан күүстээх дьайыылаах буолуоҕа. Итиһиттик. Дьэ онон турун мантан киэһэ кэпсэтии баһаам. Мин билигин эйиэхэ манныгы этээри гынабын. Бу куорат иһигэр. Дьэ хас таҥара дьиэтэ тутулунна? Ким чуолкай билэрий? Аҥаардас бу куорат иһигэр. Чочуобуналыын игинниин тойдуун атын бу мусульманскай итэҕэллэ, бу буддизм иһин кэннэрэ төһө элбэх тутулунна, ким билэрий? Алта дуу хас? Ээ, аҕыйаҕа бэрт. Үүрбэттэн тахсыбыт көрөбүн. Элбэх элбэх Ону буоллар бу дыханыыбын. Бу таҥара дьиэтин тутуу диэн, доҕоттор, олохсуйуу бэлиэтэ. Олохсуйуу. Олохсуйуу бэлиэтэ. Бу этэр аан улахан суолтата. Бу атын холобур биһиэхэ үөскээбэтэх, атын сиргэ үөскээн кэлбит итэҕэллээх дьоннор биһиги манна өр үйэлэргэ олохсуйа кэллибит диэн таҥараларын дьиэтин аан бастаан бэйэлэрэ ааны дьиэ уотун туттубакка дайсаллар, таҥара дьиэтин туталлар. Анаа кэбиһигин айыы дьиэтин курдук туталлар. Ол буоллаҕына, оттон доо биһи сүрүн бу Саха сиригэр ааты биэрэн олорор омук быһыытынан биһиги уу чуумпубут этэ тоҕо эрэ. Ити үрдээх дьиктиргэтэр уол. Кыахпыт суох диэҕэ киһи кыһаннаҕына, ити аҕыйах баай киһи кэлэн бараннар оттон таҥара иитин тута охсон биэрдэр дии. Өссө буола баран тааһына. Биһи буоллаҕына бу ити тугу этэрий диэн ити түмсүүтэ буолбутун этэр. Түмсүүтэ буолбутун. Дьэ ол иһин хайаан даҕаны биһиги кыра-кыра ол бу туора өйдөбүллэри туора өйдөбүл диэн буолбатах холобур киһи аты арыый атыннык өйдүүрүн туоратан тураммыт туоратан тураммыт доҕоттор саамай саамай баҕарар баҕабыт диэн түмсүү уонна сомоҕолоһуу. Бу иннигэр, бу Үөһээ Бүлүү курдук дойдуттан, Сунтаар курдук дойдуттан бары кэлэн олорорбут туох даҕаны аһара үчүгэй. Бары өйдөөн. Дьэ кытаатан ити биһиги саамай сүрүн күүспүт. Аны буоллаҕына, мин бу куорат иһигэр тутуллар тутуллар диэн наһаа күүскэ эттим эбитэ. Тутуллуохтаах айыыбыт дьиэтин мин холобур ураһаттан атыннык хайдах да көрбөппүн. Ураһаттан атыннык. Бу туос моҕол ураһаттан атыннык. Быһыыта тааһына буолуон, тааһына буолуохтаах буоллаа диэбит. Дьэ билигин мин ити туруорсаатыыр сүрүн үлэм, үлэм тас быһыытын таһаатын эйиэхэ манна көрдөрөбүн. Онно майгынныыр буолуохтаах. Маны туохтан эрэ.